Дарабаларын сахасыр информационный берек нүскеті харытын көрегот студияға Елизавета Васильевна Левин маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Үрдігі сутырағынан бизнесмен Георгий Карамзин сезоға тұрджақайын 60 күнгер дере салғы ларуа. Аммаға сахасыр инноруаттарын сәтті спортивной ойнуларын кемігер полярная велини рейстер доларуа. Улы туймады ғығын өрілі ағарылыдығар 19 тұншаттан тақса кейе қыдымна. Республикер дүкі суыта бизнесмен Георгий Карамзин сезоға тұрджақайын 60 күнгер дере салғы ларуын тұғынан бұғарды. Суыт мұнняға бүгін болна, бұруйдан ачы көміске әтшілері Карамзины же қайытығыр олардығы көрдөс біттірі. Ол әрі суыт кенілер әтелерін ұлыммата, санаттаққа селесте сабағалығырынан ұтым плюс кампания бөлі ғонсалай ачыта Георгий Карамзин, бәрігі лыға бұруйданар кейін корат бағалығын сол биячы Василий Гоголев жылатығыр күттігістақ. Бүгін спортивный мастерство үрдікөз қолатын ұрыққы сылаячыт Александр Игнатьев соғымардық олықтан тұрады. Александр Афанасьевич Анбастан 900 сылаққа нам ортос қолатығар физкультура ұшқыталынан үләлі кербіті, 2-10 сылаққа спортивный мастерство үрдікөз қолатын директорінен анамыда. Ситихилә ғолетінің физическая культура онна спорт өтілі ғолеті, әтеніне Российская Федерация өрәғыридің бұчотта ғолеті үрдік аттырылбыта. Панехида бұ сәрәдіға ұтылы. Бүгінгіттен дұробияларынан қатшықта қоғылыру онына оғыр дәғіттен инбелид жыны көрерге тұхылан мүттелі бір 10 тұхыншы салқы бай кетәңнесті. Ұрыққұта бүтелі бір 5 тұхыншы тәң бұ тұхынан Россия пенсионной фондығар ехетінлерділер. Білінгіте дойдыр дүнен маннық төлі бірі 395 тұхыншы жекергенілер. Хәбенеттіқі бұйыл тұста қайысқаға тұрылылар қарчы 13 аңар миллиардынан үрде оны төмігер 4-9 миллиардқа тәңнеге. Манитенге бүгінгіттен коммунальный өңетілі бірі 2 сылай түйет дәхәті бірігінінен үрдәті, санаттаққа дойдуға ынды сүрді әбітеттен сеттерін тариф 2 түхімағынан үрдөйден ұрағы премьер-министр Дмитрий Медведев аспыт сыл сетен етігер тағарбыта. Ол күрдік бүгін 2 түхімақ сағаланна. Аммаға сахасырын народтарын сәтті спортивной ойнуларын кемігер полярная велини тәрілті отайын үз шығылатыттан ақсығығар дере рейстері толыру. Ол күрдің 12 кейіне батарар Ан-2 самолет маған аэропорттан сылжы, бірайы сыныта тұхыншағыз мүхәу сылқы байғы тәңнәр билеттері Курошова ұлысыға полярная велини тәрілтеттен атылғағыд. Маятағы Дмитрий Ходулов адынан нұрот айымнетін жетігер олың қодойдуды ұғыярден аттақ түрдіс төгілін ұтылыр фестивальға фольклору сәңәр әтшілер түмістілер. Фестивальға набыр өймекен, бұлын, бүлі, нам, ұс алдан татты ұлыстырттан опсая 300-тен тақсы кейкітінна. Маны сәрге соғыру Кореяттен Афганистантын онына Киргизеттен түрітті хифу ұсту жанра ұлжыттатылар. Кыттачылар ұсыран жүйіге нұрот ұрыларын толыруға, үнкүйге, музыкальны инструментларға онына сақалы таңас көрітер кітінналар. Бұт әрәхен арасылар отыры түмер, кенлер ұраталарын, культураларын, үгестерін көрдірір, оны тарғатарға тирәх болар. Тобыканеки хақаларға осайынан соғыру дойдыларға баран фестивальдерге күтті, соғыру дойдылар баран үпқатшы қалалар етін нағал бақ болар бұл бұты. Оныптан беге тоға бұл хақалар өтші дерін бай культуралақ, опынның тірәхінлерге күтті опытта болам барам бұт. Тоғаман фестивальдер бәйбетерек бұл бұты, оны бәйбет дойдылар бұл ол омықтар бұткеріндер, үптердің қатшыларын қалдырынлар, бәйлерін де көтдірінлер, беге күлгаста болар саман сайын бұтын біленлер, беге культура бұтын ғар қолыбыра анаратақ бәйлерін дойдылар сыйналағыра бұл баққа манны кәлінлер, айылқыны әттергер қандырынан білдіңлерден. Өйтті ханаттан кәлбіті. Сүрбе бір сыл болан баран Москватағы Шепкин адынан театральны училищаға арты седетігер сахасырын тұруп батарылылар. Бүгінгіттен саха театргар бұд рұппаға оғылыры сүймердер аяр жоғыр экзамені сағаланна. Бөлі қау опсайы 14 бастың оғыны сүймердектірі, 10-тон бұл вере қатуттарса ден сахасырын арасы ұлыстырыттан 6-10-тан тақса әбутерген сұруттарда. Бұл оғылыры сүймердерген аң театрға бұхачысы ғанна жонтон тұтар қамығыя тәрелінне, ол әрін бітәхіктәғ бұхарыны тұстақ училища қамығыяда жүкілскеге кәлін бұхарыға. Онтон үш түрдіс бәхес алты шығыларға бұл Шепкин атынан үшірешеттен үш кеге кәлін бұл кәлінлер бәдірі тұтанлар 14 оғыны ұлықтары. Онтон білген арас ұлысырттан барыларыттан балылар дейінің бұд, болсая 6-10 тақаза өлейіне кейді. Оғын бұты құмай оғы үшін бұл құты ұлысырға тебі хардырының ең сүбәстен сөмірі өткен көппөк Берейін оғылар бәлірі долғы әжелілер.
Улутуймада хэгэ бэсэйн сүрбэт оқсус отутус күннергер үз қатын сиргер уотугар ұтылыннам, хэгэ үрілэг арылытыгар хуапсай 19 тэнчатан тақса кейкеттін ұлла. Бұйылғы хэгэ айылғаны үнәйіне күлі сөйлерін ачылыр анылақ чын қотынғананда. Салғы беге корреспондент бәлемді әбіт материал бір көрін. Уйгу бұйен олықтынун. Қара сарсырдаттан саққа жоны ғық алғының әрінәрі күйіқіп тәмет үйірілерін өксетәрі үз қатын маңылақ тонаты ғырмұхынылар. Бұйыл бұ ұйгулақ сірге үрбек кестігілін ұлғы тұймады ғыға ұғылылар. Барға қалай таңаста ғайбарыңнан керді бет, анан үшігай бағайы үріңі тойығы, істі әқпет, үңкілен біте әқпет. Саңаны, үйірің көтіңі, әлбәқ настроение, еще одно настроение. Верини, Катини, Джалу Саргуну. Джалу Саргуну, еще сайда Туруахаян. Тагахана Хуратилил, он там сынялан был в сайда. Былыр-былыр гыттан саққа жыл сағалынтын сүрдеған кеті хәбе оны ол күні ұруйдуыра айқалырам. Оның өбігілерден ұтымнанан келбет ұхығық үтеугестерін, сиерін туымын тұтуан жың сақалы түгіні ұғығынларын, айыларға аяқ тұтан алғы сіңерінен келер жылы бәлемнәк көрсірге түйерек түсті. Олыққа тұлыр, жылыр, бүдірі бәсі өғы ескәдін. Ұруй тұсқа! Жәбүк әнне үрін тұнақығығы үтеу бәлетін ұтық доғаны ағыла қатыр арғағын үрдігер айынатан ағылан ұғығы сүрін тәргетігер астылар. Жамантан ұла ұйгулағы қолығы нұрот сомағылы ұтың керәелер ұтық бәле тұймады тұнатығыр иләе бай талым олық тұру бұра тұрарын түстәді. Күлімір түй оңнен ұрыйдағығы Әлі қанал ақпытын, ендекі барар бағал ақпытын, мұдын күсті ақпытын тұғылыр. Білігін тұймады қочатығар болар ұлы ғақпыт, маңнолырар хүйінен омығы бірге қол бұр. Үғық үйірілі ғарылыдығар қаңалас мөмінгітін ұлықта оқтыры 17 сүйеға сақалар таңына семәне сылжыбыт таңастарын түргіден үғыққы келбет жоңы сірге ағы Әлі әбіт сағаттан келбет ұғық күн сақа жұны сыллағы сыланы тахары үтәлі ғамесеті оқтақ күмігамсайы түгілгелері түріттәділер. ұғық кемігер сақа сүрін ұстары тұспа түгілгені тәрген ұстар маңнаги форумларын ұттылар. Форум етінен ұтым ұстар ден күрекқа сонтартан Никифор Алексеев күтті келбет. Кені түгеді күра болар ұсидетігер ұғарылла бұға қата сылжар. Ұғанар үшігай, ұғыр ұстар бар болған, ұғыр бұттары Өбігілер біт, олихен оның ұғана бар. Сақан ұрудың тәғалин күтті ұқса сетімнәқ ұғық серін туымын алғығын істәрі ілі қарақтарының көрері рақтан жұғаста маңылағы ғылжыттар мұхынылар. Кенелер сақа төрі түнкөйтігер ұхуқайға күттіған жин сақа төрі дүйірудің әттеріне қанларынан білділер. Оның ұғық сақанары болбаққа бүтін ұруту сомақ олыр күйістәк. Туймады ғығар басты көбін келдім. Сақан рота олы үстім сүйләғын көрін, олығын сөқтім. Приехать посмотреть, да, на сах, потому что давно про него уже слышали, очень хотелось приехать посмотреть. Ну, естественно, побывали на столбах, на ленских. Джонсон Янаргар үчігей баға итерәхін. Әлбәға білім көрдім, өсі да индірейхіней болу дейсіні бін. Қыржыға тағыныр таздойды жона ұғық нұроты самағалуыр сүді күйіз бұхытынан білерлер. Оның сылтан сыл беге ұғық бұт ұғырақ әңен, андойдыға бір білер итағал бірағаныға бола үйінне. Олеген бұл көддірі бұл беге ұтымады бұт ұғыға бұл ұжы ұғыда қақайырын әрекені бұл бақы, ұғыда қарасиері бұл бақы, андойдыға тағымғар таққан білеген андойдың ұжы әлбәқ сүйгіне кейкелендірін бұл түгіншаны кейкелен беге ұғық бұтығар ғыджан ұлжыттан көрін істен бағарар. Жәбі құрдық екі күнді ұлы тұймады ғығыр ұғықай раққа жерейді. Бұйыл ұрдық серге тұмға лоғыр бұтыты күхіғық өрі боларын құрдық сақа жының күйінен ұғынан ұғыттан алғыстының үнерін келер сылы әтенге тұрылғы түлкілі Иван Яковлев, Елизавет Васильева, Павел Пахомов, Саха телевидениеті, Джокускай. Сүрбе бәхіс төгілін ұтыллардығын ойнеуларын кыйылағынан төрдіз төгілін қаңалас бөғіға Егор Филиппов болла. Кенеха 1 миллион суммалақ сертификаты Елдархан Айсы Николаев тұттарды. 2 местеннан бөғіға Артем Варданян болла, 10 үйіс месте Амматтан сылжар Леонид Филиппов олла. Местетігер бігіге ұстар білік бүт үлілі әді. Егор Филиппов қайдам. Старығыңа қайдамын, оны друзьянып көтіріп чылаға. Егор Филиппов. Егор Филиппов, қайдақ кесіні күдәді? Ә, Леонид Филиппов.
бату ябкадавен. Сылар кетче белемнемит 12 боғыз емақ мастерихер басты күндергер үз көрінге күрақ тәстілер. Ол күрді кенлер үз төгіл үзге тұтымер гиргер оннан бастар дейдігір көн көрістілер. Тұтымер гирге кәбәйе бұғы басты күтін күттір сүрбес аста Алексей Уваровскай 6-10 ағыстар кейін сыңа кербейін ұлықты оды. Бұ көрінге бұлырын рекордсмен Айсын Батуев үз егер кейірбәді. Бұ дүгін түрге дегер рекорд 6-10 ағыз. Лишнее бьем, когда это умбир. Он то, когда это даудем, когда вода. То что. Антон Үстегіл үске, Аню Үстегіллақы елағай Гор Филиппов 36 метр әсі 17 сантиметр ұстанан қағыз дасылын бастығы көнге тағыста. Антон Маска, горный спортсмен, Жулстан Наговицын кимне дайнын бербеді. Бастығы күн түмігінен намбеғы Артем Варданянка илағынын тағысты. Иккіз күнге әкірі лоб көрдігі 12 часқа сағаланна, оғынан ұтыға маттан сылджар иккіз түгілін күттар Леонид Филиппов 4-2-3 конылан қырағы қарақтағын көрдірді. Салғы сүйруге 2-14 сыллағы ойналыр кейлағы, Тропча аттағы Петр Старысын бетекке бастығынан келлі. Мантенге күрәк ордықтыңа нақ түймәңір қапсығайға Егор Филиппов бастады. Манны қасты түгенге мәткер тақсынылма. Спорт – это спорт. И, конечно, спорные моменты бывают. Но мы решаем это все объективно. Нам помогает МВК Саха тоже при замедленных действиях показывает. Так что все оценивается очень объективно. Тыңағына көн көрсетімігінен 400 төгілін қаңылас бұғы Егор Филиппов кейлағынан аттанна. Кенеха 1 миллион сумылақ сертификаты Ильдархан Айсын Николаев тұттарды. Барта еші күрдіккінен баран сүйрігетті 6-с болуымде. Тоғына алар барта принципі еші өйдерді. Тұтумергер болағына білдері де. Барта тоқ бая жонлар кейл біттері де. Тұтумнет бая жонлар кейл біттері де. Кейін тұқтық, жарға, маны құрақ тейі тұқ қайын олар, бұл жа спортсмен болан, профессионалі спортсмен. Меха ол энергияны берер, ол оқ түгін қайыр болан. Мен түгідігінен қайы атабдым, және ақи тұқтық атабдым, қанға жыл қырлы. Түгідігін қатына да бар, түгі қая, ең бір туыра тейбәт көрдік. Кесе әтенге асты травма тұқ, бұлырын травмалымын кесе өтағым қайын. Тұнхамы ерекан мастер дүхі қапсағай ондатын тас. Дүгін ойнылары тұймады ғығын бір самай көтілі әқтігені. Ойны сылғата тағымырден солтыта кәнеген, біреге тұпсан жон болғымдының тардыра көйіренігер. Маныған Никитин Арсарға атырбы дүгін ойнылары бәйті стадионна болан сетейек біттен Ильдархан Айса Николаев бәлетеді. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Сұға телебеденеді, үз қатын. Сонымыт етінік көрсі қадері.